Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Vakabula veikidavaki tale yani na mataka vinaka ni siga nidai, na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena noda program vinaka oqo na Miracles Do Happen. Isevu tiko ni noda vanua ena station radio yaloyalo na Mai TV, mai na aua ni 11 ki na 12. Mai na siga Moniti ki na Vakarauwai ena veimacawa taucoko sara. Sa vakavinavinakataki tiko na bula vei kemuni na dau sema tiko mai, na dau veiciqomi tiko mai ena mataka nidai, ena nomuni dau yalo ni wawa kei na yalo ni nanamaki. E rawa ni da veiciqomi tale tiko ni wase ni gauna ni veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Au sa vakabula veikidavaki tale tu ga yani ena loma ni matanitu levu ko Viti, na Peresitedi nomuni vuvale, na Prime Minister nomuni vuvale. Kemudou taucoko sara na lewe ni Cabinet Ministers, na nomuni dui vuvale, vakatalega kina na lewe ni Palimedi, na tabana ni veisaqa, nomuni dui vuvale taucoko sara, au sa vakabula veikidavaki tu yani, yaca mana, yaca qaqa ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Sega ni guilecava na veiqaravi ena vuku ni vakailesilesi, tabana ni matanitu, vakatalega kina veikabani, kei na nomuni dui vuvale, ni dau nanamaki tiko mai ni wase ni gauna ni veimasulaki vaka oqo. Au sa vakabula veikidavaki tiko yani ena yaca mana, yaca talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Au vakatetea tiko na veikidavaki ena loma ni noda vanua, na yasana e 14, na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Vei kemuni na veituraga bale, na marama bale, liuliu ni yavusa, turaga ni mataqali. Vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa. Vakatalega kina vei kemuni na lalai, ni sega ni dau guilecava mo ni dau sema tiko mai na aua ni masu, na 11 ki na 12. Vakabula veikidavaki tiko yani ena gauna vinaka oqo, ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na itavi beka e qaravi tiko, kei na ogaoga lelevu, kei na veitavi tale eso, vinaka vakalevu na gumatua, vinaka vakalevu na veisemati tiko mai ena mataka ni siga nidai. Veikidavaki tale tiko ga ki na loma ni taba ni were duidui ena vakabauta i Karisito Jisu. Vei kemuni na kena veiqase levu, kemuni na qase levu veivuke, vei kemuni na qase levu vakatawa, vei kemuni talatala qase ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, siga dina, siga tuberi, na ivakatawa ni veitabacakacaka, kei na vakatalega kina vei kemuni na dauvunau, liuliu ni veimata'isoqosoqo eso, kei na veituvatuva taucoko sara, na tabana levu kei na Penitiko, au sa vakabula veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na cola i vua, vinaka vakalevu na makutu, vinaka vakalevu na sega ni guce rawa ena lotu i Jisu. Kevaka tale ga ni dau sema tiko mai na gauna oqo, au sa vakatetea tiko na veikidavaki, yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka edaidai. Vei kemuni na lewe i Viti, ni sa lewe ni vanua tudei ena taudaku kei Viti, vanua cava ni sema tiko mai kina, ni dau vakamuria tale tiko ga mai na wase ni gauna oqo ena ivolamata, se na vanua cava, se na gauna cava ni qai lai sarasara tiko mai kina, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa vakabulataki kemuni tale ga yani ena mataka nikua ena yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu. Na vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Europe, vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Esia, Australia kei Niusiladi, vakatalega kina vei kemuni na veiyatu yanuyanu ena wasa Pasifika. Ni dau sema tiko mai, vinaka vakalevu. Sa vakavinavinakataki vakalevu na bula, rawa ni da veiciqomi tiko ena biolioliva ni veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Vagolei tiko na vakavinavinaka ena vuku ni management ni Mai TV, Mrs Vulaono, na mataka nikua, vakatalega kina na turaga director, Mr Simpson, kei iratou na vakailesilesi. Vakatalega kina na liuliu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Ena vuku ni kena biu vakatikitiki e dua na aua ni veimasulaki oqo, kena nanumi tiko Viti lomani, kauwaitaki tu na bula ena veiulutaga duidui ni dabe kina na mataka nikua. Sa vakavinavinakataka tiko na nodratou lomasoli ni rawa ni biu vata vaqo dua na ituvatuva. Viri tiko na kena kawakawa, e rawa ni ia tiko na veimasulaki, na veivakarautaki, rawa tale ga kina ni da veisemati bula tiko. Livaliva vunimailagi e rawa ni yacovi kemuni tiko yani ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinakataki tiko, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, vinaka vakalevu na dau vakamuria tiko mai ni wase ni noda gauna oqo ena mataka nikua. Ia, eratou na rau mai na nodatou vulagi tiko se mai veivuke, veitokani tiko mai na masu lesu tiko mai na mataka nikua. Rau na itokani talatala qase, na yaga meu na kidavaka mada na nodrau bula ena mataka ni siga nidai. Ni bula vinaka talatala qase Dusilele. Ni bula vinaka talatala qase Joji Satakala. Rau mai tiko na itokani oqo ena vuku ni na kena vakarautaki tu me masulaki na veitext eso kei na veitalevoni eso ni na qiri tu mai kina na veiulutaga eso e keitou tu vakarau me keitou na veivuke kina ena mataka nikua. Au kila ni ko ni sa nanamaki tiko mai, au na cavuta mada na mataka nikua na veisau, sa mai veisau tiko na noda naba se na laini talevoni mo ni na qiri mai kina ena mataka nikua. Sa koto qori na naba na 3317199. Ke via qiri mai na talevoni dabe na 3317199. Ia aua ni 11 ki na 12 oqo, au na tokarautaka tale na 3317199 se 3317199. Qiri mai na naba ya ni na oti tiko na wasewase ni masu oqo na mataka nikua. Nanuma vinaka sara tiko na naba ya, dodonu me sa na lako tale tiko ga na screen nomu television na mataka nikua. Na text, text ga mai na 9072117. Au tokarautaka tale 9072117. Ya na veisau e tiko na vei kemuni na weka i keitou, o ni sema tiko mai, ni vakarorogo tiko mai na mataka nikua ena vuku ni naba ni talevoni mo ni na qai qiri tu mai kina se text tu mai kina, ni vakacagau tiko vei kedatou na veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Ia, me vaka na kena ivalavala, tou na goleva taumada tiko na tolu na ulutaga, na vanua, na lotu kei na matanitu. Keitou na veivuke masu tiko kina ni bera ni qai sema tiko yani ena kena masulaki tiko na nomuni ulutaga se na text o ni na sema tiko mai kina ena mataka ni siga nidai. Au na sureta tiko na bula i Talaqase Dusilele me na liutaka tiko vei keda na ulutaga ni vanua ena mataka nikua. Keimami cuva na vakarokoroko, na veidokai na Kalou levu na tamata, mataka ni siga edaidai. Vakavinavinaka na yalo i keimami ni keimami nanuma tale na neimami vanua lomani o Viti, na kena yasana e 14. Keimami dau veinanumi kina ena veisiga sa oti me yacova tiko mai na mataka edaidai. Baci tu tale na buturara ni veiqaravi ko ni veikacivi kina na Kalou. E nanumi kina na neimami vanua ena kena yasana e 14. Ena mataka talei ni siga vinaka edaidai, na yasana o Lau, Cakaudrove, Bua, Macuata. Na yasana o Ra, Ba, Nadroga, Navosa, Serua kei Namosi, Tailevu, Rewa, Naitasiri, Lomaiviti, Kadavu, Rotuma na Kalou. Keimami sureta na nomuni dra na Kalou me ubiraki kina ena mataka ni siga edaidai. Cakacakataki kina na lomamuni ena vanua oqo, ni vakarorogo vakatabakidua vei kemuni na Kalou. Kei na yasana e tolu ena mataka talei ni siga edaidai, na yasana vakaturaga o Kubuna, yasana vakaturaga o Burebasaga, na yasana vakaturaga o Tovata na Kalou. Keimami kerea tale ga na nomuni dra me ubiraki kina ena mataka ni siga edaidai. Gole na vakanananu kei na neimami nanuma na yasana e 14 na mataka ni siga nikua, na kena veikorokoro vakaviti. E 1193 na mataka edaidai. Na kena veitikina na Kalou e 195 na tikina. Kena veiyavusa, na kena veimataqali, na kena veitokatoka, 300 vakacaca. Na kena veiyatu yanuyanu na Kalou ena mataka ni siga edaidai, na kena veibaravi, na kena veidelana, na kena veicakau, na uciwai, na buca, na iqoliqoli. Keimami sureta na Kalou na nomuni dra me ubiraki kina ena mataka ni siga edaidai, na vakanananu kei na vakanuinui. Kemuni na Kalou, keimami vakatura tiko ni Kalou ni vanua oqo o Viti. Keimami vakanamata, keimami vakavinavinaka kina ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou ko ni sa sega ni veisau, ni sa i koya koya tu ga mai liu, edaidai kei na veisiga e muri mai. Vakavinavinaka kina na yalo i keimami na mataka edaidai ni tevuka e matamuni. Ni bera ni keimami tukuna na veika keimami gadreva, mo ni gole kina na matamuni kei na yalomuni na Kalou ena vanua o Viti. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga ni sa sega ni veisau. Ena mataka ni siga edaidai ko ni sa cakava tiko ga na cakacaka. Keimami vakabauta na Kalou ni ko ni sa cakava tiko mai liu, ni cakava tiko edaidai. Ko ni na cakava tiko ga na Kalou me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula na iliuliu ni veimataqali, na iliuliu ni veiyavusa, na iliuliu ni veitokatoka. Nodra bula na turaga ni koro, na veikorokoro vakaviti na Kalou. Nodra bula na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Na veika eso e lavaki ka tataunaki tu me baleta na itikotiko vakavanua, keimami sa masu ena mataka edaidai. Dua na gauna vinaka keimami vakalesui kina na Kalou ki na neimami dela ni yavu. Keimami dabe vakavuvale, keimami dabe vakamataqali, keimami dabe vakaitokatoka, keimami dabe vakayavusa. Keimami vakalesui tale na Kalou me keimami raica na cava ko i keimami vei kemuni, kei na cava ko i kemuni vei keimami. Na gauna keimami lako curuma tiko edaidai, era kaya ni gauna dredre, ia keimami na tamata keimami vakabauti kemuni. Keimami kaya ni gauna vinaka, baleta ni keimami gauna ni neimami vakavolekati keimami vei kemuni. Mo ni qai vakatakilai kemuni ki vei keimami se cava ko i kemuni ki na neimami bula kei na neimami vanua lomani oqo ko Viti. Keimami masulaka ka vakavinavinakataka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece sa mai yaco. Veiyasai vuravura, sega ni galala kina o Viti. Ko ni vakaraitaki kemuni kina na Kalou. So era cegu mai na nodra cakacaka. E so e vakalailaitaki nodra aua ni cakacaka. Nodra cumu aqara mera vakasaga na veika mera bula kina edaidai. Ia keimami vakabauti kemuni, na tamata keimami vakabauti kemuni, keimami vakatokai ni keimami luvemuni. E bula tiko e dua neimami nuinui. Sa i kemuni na Kalou levu, o Jiova Jaire, na Kalou sa dau veivakarautaki. Ena loma ni gauna dredre, gauna ni toqetoqe kei na gauna ni lomalomarua Turaga, ni ko ni dau veivakataudeitaki ena mataka ni siga edaidai. Baleta kemuni e nomuni na vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na mataka vinaka edaidai. Vei ira era sa mai vakayalia na nodra cakacaka. Vei ira sa mai vakayalia na ivurevure ni kedra kei na medra. Keimami nuitaka ni sega ni cavacava ni bula oya. Me ra raica tiko Turaga ni dua tale e vinaka cake mai na kena keimami donumaka tu edaidai, ni kaya dina nomuni vosa. Sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, e bula ga mai na vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Keimami tutaka, keimami boletaka, keimami laveta na nomuni vosa ena mataka edaidai. Turaga, me raica rawa o Viti, na kena vanua, kei na kena yasa ni matanitu vanua e tolu, kei na kena veikorokoro vakaviti, na kena veiyasana. Tamaqu, na loma ni veivuvale, me ra bau raica rawa, me ra kidava, me ra kila ni bula e tu ena nomuni vosa ena mataka edaidai. Me keimami bula kina, keimami cakacakataka na neimami vakabauta. Baleta kevaka keimami bulataka na nomuni vosa na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre, sega tale ga ni dua na ka ena yali vei keimami. Keimami yalo vakacegu tu Turaga, ni keimami kila ni keimami bula voli e dua na vuravura e vakatau tu vei kemuni na lewa ni veika kece ga. Vinaka vakalevu na cagi, vinaka vakalevu na rarama ni matanisiga, vinaka vakalevu na katakata, vinaka vakalevu na draki batabata, na veika kece oqo e nomuni na Kalou. Ni vakarautaka me ganiti keimami na mataka ni siga edaidai, keimami laveta kina na vakavinavinaka, na vakarokoroko ena loma ni veiyasana e 14 kei na kena veikorokoro vakaviti, na kena veimataqali, na kena loma ni veiyavusa, na veika era navunavu kina. Tara cake kina na bula ni nodra vakabauti kemuni. Ke dua na ka me vakayacori rawa, me yalomatua kina na kawa iTaukei edaidai. Tamaqu, me lotu vakayalo, lotu vakaidina vei kemuni ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga. Levu na ka e vakatura mai ko vuravura. Levu na ka e vakatura mai na veika e yaco edaidai. Era nuiqawaqawa, e tao kina na nodra vakabauta kei na nodra vakanananu. Me ra kila deivaki ni ko ni sa bula tiko na Kalou. Kemuni, e vakatau vei kemuni na lewa ni veika kece ga ena vuravura, ena lomalagi, ka bau kina ena ruku i vuravura ena mataka ni siga edaidai. E vakarorogo, e vakatu vakaduataki ena nomuni lewa ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na veivakayadrati vakayalo. Vinaka vakalevu na Kalou. Nomuni kauwaitaka tiko na bula ni kawa iTaukei. Vakakina vei ira na veimatatamata, keimami sa mai bula donumaka, keimami bula vata tu edaidai. Ia Turaga, ni vakatucaketaki keimami, keimami vakaraitaki vinaka, keimami masima tuituina, keimami cina rarama ena kedra maliwa na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Me keimami vakatakila, keimami dusi sala ni keimami kaya tiko na Kalou, sa i kemuni Jiova Jaire, na Kalou dina, na Kalou kaukauwa. Kalou ko ni sa bula, keimami vakatura edaidai. Sega tale e dua na Kalou keimami vakanuinui se keimami vakabauta ena mataka nikua. Keimami vakabauti kemuni na yacamuni ko Jiova. Sa tiko, sa tiko ena veiyasana kece ga ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni na veisotavi ena veimate sa mai vauca na neimami vanua. Wili kina o Viti na Kalou, na veiyasai vuravura, keimami raica ni talave na iwiliwili ni mate na Kalou kei na veitauvimate eso e yaco mai. Ia keimami raici Viti na Kalou ni ko ni vakamaluataka tu na cakacaka ni veika me baleta na tauvimate oqo na COVID-19 ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni takoso. Vinaka vakalevu Tamaqu nomuni sa rairai tiko na Kalou na tabacakacaka ni bula, nodra veiqaravi, tabacakacaka ni ovisa, na mataivalu, mataivalu e wai, o ira na daubokobuka na Kalou, nodra yadra tu ena siga kei na bogi. Keimami vakavinavinakataka ni ra solia tu na nodra gauna, solia tu na nodra itavi kei na nodra vuvale me cakacakataki kina na lomamuni na Kalou, na kena maroroi na lewe ni vanua oqo o Viti, ka vakauasivi na neimami vanua vei kemuni ena mataka talei ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka edaidai. Keimami laveta, keimami solia na vanua oqo o Viti, na vanua oqo me vakararavi, me vakarorogo, talairawarawa ki na nomuni vosa na Kalou, ni keimami vakabauta na Kalou na bula e tu ga ena nomuni vosa. Kevaka keimami rogoca, keimami vakabauta, lako sara ka cakava. Kemuni ko ni kaya na qai vakatauvatani kei na tamata vuku e tara na nona vale e dela ni vatu. Yaco mai na veigauna dredre vaka oqo, yaco mai na gauna ni veivakatovolei. O Turaga, e kaya na dina nomuni vosa, sa tudei, tudei, ena tudei e tawamudu. Ia kevaka keimami rogoca na nomuni vosa, keimami qai sega ni lako ka lai cakava, vakatauvatani kei na tamata lialia sa tara na nona vale e dela ni nuku, ni yaco mai na gauna ni veivakatovolei, yaco mai na gauna dredre vaka oqo, ena yavalati, ena yavalati, e kaya na iVola Tabu, ka levu na kena bale ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka kina vei kemuni Jiova ena mataka talei ni siga vinaka edaidai. Baleta na nomuni vosa e sa sega ni veisau vakadua me yacova na mataka ni siga nikua. Jeremaia 17:7. Kalougata na tamata e vakararavi tiko vei Jiova. Nuitaki Jiova ena vaka na kau sa tei ena bati ni uciwai. Vuataka na vuana ena kena gauna, drauna ena sega ni malai. Kaya na iVola Tabu, na ka kece sa dau cakava ena yaco ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu. Vinaka vakalevu na nomuni vakatakilai kemuni tiko ena vanua oqo. Keimami vakaturi kemuni ka maroroya na Kalou na veiwekani oqo, mo ni sa kena Kalou, mo ni kena Turaga, ia mo ni sa kena iVakabula ena mataka talei ni siga edaidai. Oqo na masu keimami sa mai nanuma, keimami cabora kina na vanua oqo ko Viti na Kalou. Vei ira era vakaleqai tu, era sotava tu na dredre, sega na kakana, sega na ivurevure ni bula ena veisiga, nodra vuli na gone, vakakina na veika me rawati ena bula ni vuvale. Keimami laveta ka solia vei kemuni ena mataka edaidai. Rogoca saka na neimami masu. Vosota na neimami druka, neimami malumalumu. Vakataudeitaka na neimami vakararavi, neimami vakabauti kemuni. Sa cavuti na masu ena yalo e vakavinavinaka. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, io na neimami iVakabula. Turaga, keimami veivuke masu yani ena mataka ni siga nikua na Kalou. Turaga, me vaka na dina ni nomuni vosa, o ira sa veiliutaki tu sa mai vei kemuni. Mi cabora vei kemuni na matanitu vinaka oqo o Viti na Kalou. Na ulu ni veiliutaki na loma ni matanitu oqo, na nona bula na Turaga na Prime Minister. Keimami vakavinavinakataka na nona bula ena mataka ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu na vosota, vinaka vakalevu na vakatulewa donu na Kalou. Cabori vei kemuni na nona bula, na nona matavuvale. Turaga, sega tale ni guilecava na nona bula na Turaga na President ni vanua oqo o Viti na Kalou. Haleluya. Vakavinavinakataka na nona bula vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni veimaroroi, nomuni agilosi dau yadra. Sala vata tiko kei koya ena veisiga, ena veibogi, na veisekodi, na veiminiti, na veiaua, noqu Kalou. Vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Haleluya, ena veiliutaki ni matanitu na Kalou, ira era liutaka na veitabana ni matanitu. Na 12 na ministers Turaga. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula Turaga, na portfolio Turaga era veiqaravi kina. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Mai na buradelana na nodra bula na Kalou kina qeteqete ni yavadra. Mera tudei, mera kaukauwa na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na assistant ministers. E ciwa na assistant ministers na Kalou. Keimami masulaka na nodra matavuvale, nodra veiqaravi ena veisiga noqu Kalou. Sa cabori yani vei kemuni na Kalou levu, Kalou duabau na Kalou, ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu na vuku ni yalomatua. Sega tale ga ni guilecavi Turaga. Mataka tale ni siga nikua Turaga, nodra bula na members of the opposition na Kalou, se ira na itovo ni veisaqa, nodra matavuvale. Turaga, ni qai solia na vuku ni yalomatua. Au sa cavuraka Turaga na veiyalo sega ni vaka na lomamuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai maroroi ira, taqomaki ira Turaga ena mataka tale ni siga nikua. Sega tale ni guilecava nodra bula na 21 na permanent secretaries na Kalou. Era veiliutaki Turaga, era vukea tu Turaga na cicivaki ni matanitu. Masulaka nodra cakacaka, nodra matavuvale ena mataka tale ni siga nikua. Turaga, sega tale ni guilecava Turaga o ira na veiqaravi ena veitabana vakamatanitu na Kalou. Turaga, masulaka nodra bula tabana ni bula ena mataka tale ni siga nikua. O ira na liga ni wau ni neimami vanua oqo o Viti, o ira na ovisa, na sotia na Kalou. Turaga, nona bula na komisina ni ovisa. Turaga, nona bula na komada, Turaga, ni mataivalu ni neimami vanua. Keimami cabora vei kemuni nodra bula, nodra matavuvale ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Navy Turaga. O, haleluya, na fire na Kalou, na essential service ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni Turaga. Keimami vakavinavinaka tu Turaga na veika e sa caka oti na Kalou, kei na ka levu ena caka ena veigauna mai muri na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na bula vakailavo ni matanitu vinaka oqo o Viti. Vinaka vakalevu na nodratou bula na Ministry of Economy na Kalou. Turaga, na kena cicivaki tiko na matanitu na Kalou. Keimami sa biuta na qeteqete ni ligamuni, kaya na dina ni nomuni vosa na Luke 18:27. Ni veika e dredre vua na tamata e rawarawa taudua ga vei kemuni. Ena mataka ni siga nikua keimami masu ena vakabauta, keimami masu ena vakarokoroko, sega tale ni dua na yaca, yacamuni Jisu na neimami Turaga Vakabula dina duadua ga. Emeni. Keimami veivuke masu vei kemuni na mataka ni siga nidai. Na neimami Kalou levu ko Jiova, na Kalou ni lewe vuqa, na Tama i Jisu Karisito. E yaco tiko neimami Turaga ni Vakabula, keimami sa vakadinadinataka tiko na cakacaka ni ligamuni. Turaga na Kalou, e sega vakadua ni mudu, me ia tiko na loloma, nomuni kauwai. Ena vuku ni nomuni lotu ni vakaduria, o ni vakavurea tiko kina Turaga na Kalou na nomuni tuvatuva, na lomamuni, nomuni cakacaka kei na veika e vakataka Turaga na Kalou na nomuni tuvatuva ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu ena mataka vinaka oqo. Au sa masulaka, cabora ki vei kemuni na nodra bula na veiqase levu taucoko sara ni soqosoqo lotu vaKarisito era duri tiko e Viti nidai. Reverend Epineri Vakadewa Vosa, na tabana levu Turaga, na nodratou bula Turaga na Kalou, na bula ni talatala qase Ili Vunisiwai, na vunivola levu. O vakatalega kina o Reverend Naivalu Turaga, na vukevuke ni vunivola levu. Reverend Iliasa Koroi, na liuliu ni veivakalotutaki Turaga. Vakatalega kina veiliuliu ni veimata-isoqosoqo eso, nodra bula veitalatala qase ni veiwasewase, nodra bula italatala veitabacakacaka, nodra bula ituirara lelevu, na tuirara lalai, nodra bula Turaga na Kalou na dauvunau, siga dina, siga tuberi, liuliu ni veimata-isoqosoqo, nodra bula talega Turaga o na ivakatawa. Tamaqu, au sa masulaka, au cabora ki vei kemuni. Vakatalega kina Turaga o na Anglican, vakatalega kina o na Kavitu, sega ni guilecavi Turaga na Kalou na lotu Katolika. Au sa cabora ki vei kemuni na kena veitarataravi sobu na mataivalu ni araqele Turaga ni veiqaravi ena mataka talei ni siga nidai. O Turaga, au sa masulaka vei kemuni na tabana ni Penitiko Turaga. O vinaka vakalevu ena mataka talei ni siga nidai. Ni o kemuni veivakarautaki, veisotavi vakatalega kina na AOG, Reverend Moses Cakau Turaga. Na nodratou bula na veitaravi Turaga na Kalou, na kena veivalenilotu eso. Sa duri na yasana e 14, na koro lelevu, na taudaku ni koro lelevu, koro valagi eso, na koro vakaviti, na itikotiko vagalala eso, Tamaqu, au sa masulaka. Au sa cabora ki vei kemuni Turaga na kena mataivalu, yara qele ni veiqaravi Turaga ena mataka talei ni siga nidai. Sega ni vakuwai kina Turaga na Kalou na All Nation Turaga na Kalou. Reverend Ratabacaca Turaga na Kalou, na nodratou bula, na veitarataravi sobu Turaga. Ira Turaga na Kalou na veivuketaka vata tiko Turaga na Kalou na taba ni were na All Nation. Kena veiqaravi taucoko sara, lelevu, lalai. Sa masulaki, sa nanumi ki vei kemuni ena mataka vinaka nidai. Turaga, sa gole, sa masulaki tale ga na CMF Turaga na Kalou ki vei kemuni, Reverend Kurulo, na nodratou bula Turaga na Kalou na veiqaravi na valenivolavola liu, na nodra bula talatala qase, talatala qase veivuke, na nodra bula Turaga na Kalou na italatala, o na veivalenilotu lalai Turaga na Kalou, sa tu ena yasana e 14 na mataka nikua. Au sa masulaka, au cabora ki vei kemuni. O Turaga na sega ni guilecava Turaga na Kalou na veitabana talei Penitiko lalai eso Turaga, na Salvation Army Turaga, na Kingdom, o cabora vei kemuni na Agofi, cabora vei kemuni Turaga na Apostle Fellowship International. Vakatalega kina Turaga na Kalou, o iratou tale na kena veituvatuva tale Turaga na veisoqosoqo lotu vaKarisito, na Penitiko Tamaqu, au sa masulaka. Au sa cabora ki vei kemuni Turaga, o na New Methodist Christian Fellowship Turaga, na kena veitarataravi Turaga na Kalou, na kena valenivolavola liu Turaga, na vei region, na vei division, na vei zone, na vei worship center, preaching point, na cell group, na veimatasiga lalai. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni Jiova ena mataka vinaka oqo. Keimami sa vakavinavinaka ni sa bula tiko. Dua na inuinui na nomuni lotu e vakayacori tiko na lomamuni e Viti, e veiyasai vuravura tale ga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, vinaka vakalevu ni koto vei keimami Turaga na Kalou e dua na yalo ivakacegu. E koto vei keimami Turaga na Kalou e dua na yalo ni vakanuinui ki vei kemuni, na yalo ivakararavi. O ni lomamuni sa caka tiko ga na nomuni loma ni bai ena mataka talei ni siga nidai Turaga. Me toka vuravura sa tu cake mai Turaga ena via saqata ka na via kauta tani Turaga na Kalou na ivalavala, na itovo vakalou, me vaka na inaki ni nomuni veibuli taumada. Vinaka vakalevu ni sega ni guce rawa na nomuni lotu. Ena toso tiko ga Turaga na Kalou na yalo ni veiqaravi. O Turaga na Kalou, kei na kena ivalavala, kei na kena itovo ko ni sa biuta vata kaya. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu Turaga ni koya ga oqo na yavalata tiko na bula ni toso. Vakayadrata tiko Turaga na Kalou na bula ni cakacaka, makutu Turaga na Kalou kei na yalodina ni qaravi itavi. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu ena mataka talei ni siga nidai Turaga, ni qai veivuke Turaga na Kalou. Solia vei keimami, vakasolia vei keimami na yalo ni dau veiqaravi dina, na yalo malua, na yalo malumalumu, na yalo lokomi Turaga na Kalou, na yalo kauwaitaka dina Turaga na bula ni veiqaravi na mataka nikua. Ka sega wale ga ni lawani keimami Turaga na Kalou ena loma wale ga ni loma ni valenilotu, taudaku ni valenilotu keimami rai yani Turaga. Vei ira na yada, na vakaloloma, vei ira na dravudravua Turaga, vei ira na yali. O Turaga, luve ni yali Turaga na mataka nikua. Au sa masulaka, sa cabora na bula ki vei kemuni. Ni qai veivuke Turaga vei ira na tauvimate, ira na baca. O Turaga na Kalou, na kena kauwaitaki na bula. Vakauasivi sara Turaga na Kalou na yalo me lesu ki vei kemuni ni vakataotioti ni gauna oqo. Turaga na Kalou, na yalo i veivakacalai levu sa tubu e Viti, vuravura edaidai. A kauta tani Turaga na Kalou, kauta mai na sesewa, kauta mai na sese, kauta mai Turaga na Kalou na tu vakatani Turaga na Kalou ena ivakavuvuli dina ko ni sa biuta taumada tu. Tamaqu, au sa masulaka, au cabora na bula ki vei kemuni. Ni keimami sa duavata ga Turaga na veilomanitaki vata na itavi oqo. Vei ira tiko na kawakawa ni loloma Turaga. O dovi tiko Turaga na Kalou na ivotavota ni bula sa mai vei kemuni, me keimami na vakadewataka tiko Turaga na Kalou. O keimami sa duidui taba ni were, ia sa dua bau ga na inaki Turaga me vakabulai Turaga na Kalou na yalo me lesu ki vei kemuni. Sega tale dua na ka e reki kina ko lomalagi. Ni dua ga na yalo e lesu ki vei kemuni Turaga. E kauta mai na reki, e kauta mai Turaga na Kalou na marau, ke sautu kei na vakacegu. Baleta yaga na ka ko ni veikacivi kina ena loma ni nomuni lotu ko ni vakaduria ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa masulaka nodra bula na lumuti, nodra bula na veiqase levu ni soqosoqo lotu. Au masulaka nodra bula na itokani. O na veiqaravi Turaga na Kalou, na veivuke Turaga, na tauri cakacaka ena loma ni bai. Au sa masulaka Turaga na Kalou na kena yalo, na kena ilumu, na kena veiqaravi, na kena igu Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou me kakua ni dua na ka e yala na koso na bula ni veiqaravi. Tamaqu, au sa masu, soli vata Turaga na Kalou na kena draki. Soli vata tale ga Turaga na Kalou, uturi vata tu na buka. Waqa vakayalo Turaga ni lomani kemuni Jiova. Ena ivakataotioti ni gauna oqo Tamaqu, au sa masulaka, au cabora na bula ki vei kemuni Turaga. O ni kemuni na tete yani, na bote yani, na cila yani Turaga na Kalou. Na vanua keimami se bera yacova yani Turaga. O Turaga na koro, na vanua, na itikotiko. O na tikina, na itokatoka, na mataqali, na yavusa, na yasana, na vanua. Na matanitu Tamaqu, au sa masulaka Turaga. Ni sa yaga Turaga na Kalou na vuniwai vei ira Turaga na Kalou sa tauvimate. Sa sega ni yaga na vuniwai vei ira sa bula vinaka. Au masu na noqu Kalou Turaga. O Turaga ni solegi keimami tu na draki ni vuravura oqo. Kei na kena ogaoga, kei na kena osooso kece ga. Sa yaga vakalevu na lotu Turaga. Sa yaga vakalevu na vakabauta ni sa teivaki kina ina mata ni yaloi keimami Turaga. E cila kina e dua na rarama ka sa tuitui na kena masima Turaga. Me keimami vakadewataka tiko ni bula tiko ko dua na Kalou. Ni bula tiko ko Jisu. Ko sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara Turaga. Na cava na vuna me keimami qai galu kina, na cava na vuna me keimami qai tu kina vakadua Turaga. Me keimami cavuikalawa na vakabauta, na qaqa, na yalodina kei na yalodei. E yalo bolebole Turaga na Kalou. Ni ko ni sa liutaki keimami nomuni buka waqa. O na duru o Turaga na Kalou, loma ni siga levu tutu. Nomuni buka waqa ena loma ni bogi buto. Ni keimami na cilava yani Turaga na Kalou na rarama na butobuto. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, na veivakavuvuli vakailasu, na veivakacalai sa tubu mai Viti nidai. Au sa masu Turaga na Kalou, tabamokoci Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, vakatawayagataki, vakavelavelataki Turaga. Na meca ni ka kece ga e dina, na meca ni ka kece ga e dodonu, na meca ni ka kece ga e savasava, na meca ni ka kece ga e vakalou Tamaqu. Nikua Turaga na Kalou, o Turaga, vaqeavutaki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kaciva nomuni bukawaqa ni vakama, vakasasataka, vakama. Curuma na kena veiqara. O Turaga na kena, na kena veika vakaveitalia eso Turaga. O dau caka isausau Turaga, na vakadraudrau, na vakaleveniwai Turaga, na mekemeke vula. O na vakatevoro vakasigalevu. Kei na veika kece vaka kina Tamaqu. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki kece ga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. So mada ga ra dau toso tu vakaukauwa. Ra sa mai backslide, sa mai batabata na bula vakayalo. Au kacivi ira lesu tale Tamaqu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, na vinaka, na talei, na vakacegu e tiko na nomuni loma ni bai Turaga. O Turaga, ni veilomani tiko vata na itavi ni veiqaravi. O ra na vakila Turaga. O ni cagina tale mai Turaga. Caudre tale mai Turaga na Kalou na bukawaqa. Turaga na Kalou me vakatakataka kina na bula. Ni toso vata kei kemuni Jiova. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami na toso voli ena vakabauta. Vakavulici na bula na vakararavi ki vei kemuni. Sega Turaga ena vuku ni tutu, sega ena vuku ni veisaumi, sega ena vuku ni cava tale. Turaga, ko i kemuni ga na keimami sau ena mataka talei ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na veika taucoko sara Turaga. Sa cabori ki vei kemuni na vanua, na lotu kei na matanitu. Ni keitou mai vakacacabo tiko vei kemuni Turaga. Keitou sa masu Turaga na vakanuinui kei na vakabauta. E sega tale dua na yaca keitou masuta. Yacamuni ga Jisu. Neitou isoro, neitou vakabula, dina, dauloloma duadua ga. Emeni, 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 emeni. Vakabula vei keda vakitala vakadua ena mataka nikua. Ena vuku ni noda veisemati tiko mai. Nanuma tiko na naba mo qiri mai kina, 3317199. 3317199. Talatala qase Dusilele, tou tara mada ga dua na qiri sa toqo. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Ia, qo ga i Kasavu, Savusavu. Mai Savusavu. Au kerekere, noqu ta sa vula vitu nona davo tu, e stroke. Au kerekere ke rawa ni masulaki. Sa donu. Ciqoma sara na vakabauta na sau ni masu nau, talatala qase Dusilele. Keimami cuva na vakavinavinaka, na vakarokoroko ena mataka ni siga edaidai. Na nau e qiri tiko mai Savusavu ena mataka edaidai. Na nona vakabauta na Kalou ena mataka nikua. E dabe ka tukunikataka mai kina na veika e vauci kina na vuvale. Baleta na itubutubu turaga ena loma ni vuvale ya. Sa balavu na nona davo. Keimami sa vauca ka vakarota na kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka ni siga edaidai. Mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana, na sui, na lewe, na ua, na viciku, na dra. Me ra cakava tale na nodra cakacaka ka ra a buli kina ena imatai ni gauna. Na bula ya e nona vale na Kalou, na vale ni Yalo Tabu, ena mataka ni siga edaidai. Ko iko na mate na stroke, vakatikitiki tani ena aua vinaka oqo. Keimami masu ka cavuta na nomuni veivakabulai, na nomuni veisereki. Ni na yaco na loma ni vuvale oqo ena siga edaidai. Eratou na vakatusa ni sa i kemuni Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki. Ena mataka ni siga edaidai, ko ni vosa ga e duri na wamalai. Ko ni vosa e rogo na didivara. Ko ni vosa na Kalou e tu cake na mate na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na cava e dredre mo ni cakava kina na cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai ena qiri yaco tiko mai Savusavu ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na vakabauta. Me ratou dabe ena vakabauta ni ko ni cakacaka yaco ena mataka ni siga edaidai. Ena bula na Kalou, me vaka na inaki nomuni lako mai, me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Ena mataka edaidai, cavuti na masu ena vakavinavinaka kei na vakarokoroko ena yaca i Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Mai. Io, ko qo na naba ni masu. Ni bula vinaka mai Labasa. Sa donu. Io, dou bula mai Suva, na turaga na italatala, e? Ni bula, ni bula. Au kerea sara na me dou veivuke turaga na italatala na leqa ga cava tiko na duruqu kei na dibiqu, musu sara vakalevu na bogi na dibiqu kei na duruqu na batabata beka e lako tiko qo. Emeni. Au na noqu vakabauti kemudou ni rawa ni vakamatea na mate qo tiko e yagoqu, na nomudou masumasu. Sa donu. Tiko na nomudou veivuke ni siga nikua. E kau laivi kina veimate tu qo e yagoqu, vata na mosi ni yago, mosi ni duru, mosi ni daku. Sa rai neimami mate tu ga na qase, e sa kerea na nomudou veivakaukauwataki, na nomudou masumasu. Ciqoma sara na bula. Na nomudou veivuke turaga na italatala. Naka, ciqoma na bula, vakabauta na Kalou. Dabe na vakabauta, vanua ko dabe kina, talatala qase Jioji. Haleluya. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nikua na Kalou. Ka ni dina ni nomuni vosa, mawe ni keimami kuita, keimami sa vakabulai kina. Vakavinavinaka vei kemuni Turaga, na nona bula na turaga ya na Kalou. Qiri tiko mai na mataka talei ni siga nikua. Keimami cabora na nona bula vei kemuni Turaga, mai na buradelana, na qeteqete ni yavana. Tamaqu, sa lako mai Turaga, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au sa vakarota na mate, biuta na nona bula. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni veivakabulai. Turaga, au sa Vatusa na bula, au sa vatusa. Haleluya, na sui vou, na lewe vou, ena mataka ni siga nikua. Na sala ni dra vou na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu Turaga ni cakacaka sara ga ena vakatagede ni vakabauta e lako tiko mai kina ena mataka ni siga nikua. Keimami masu ena mataka nikua ena vakabauta, keitou masu ena vakarokoroko. Sega tale e dua na yaca, yacamuni Jisu, neimami Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Au kila sa na daku na wekada ya ena mataka nikua. Talega se Dusilele, e dua na text e toka qo, o Setaita. Dua na o Setaita, neitou gagadre vakaveitacini kei na neitou sasaga sa dede na neitou waraka tiko, e. Ya na kena imatai. Vata na kena ikarua, noqu vuvale kei na dredre e sotavi tiko kina na nodratou vuli na gone, kei na nona sagai tiko me maketetaki nona ivoli me veivuke kina na Kalou. E rua ya, vata kei na ikatolu, tou tara mada ga dua na qiri. Ni bula vinaka. Ni bula. Hello. Mai, ni vosa mai. Io, ni bula. Keitou sa rogoci kemuni tiko Nau, ni vosa mai. Io, ni bula. Ni bula. Qo ga mai Seaqaqa, e. Donu. Au kerekere ga talatala meu masulaki. Me mosi tiko na dakuqu, sa lai sasala cake i. Io, ni bula. Mai, ni vosa mai. Au kerea ga me masulaki tiko noqu bula. Mosi tiko na dakuqu. Sa lai sasala cake i tabaqu. Sa lai vavuna na mosi ni uluqu. Ko ga ya? Sa lai sasala cake i tabaqu, sa lai mosi na uluqu. Dau katakata tu ga na yagoqu ena bogi. Sa donu. Vinaka vakalevu sara Nau, ciqoma na vakabauta. Tale ga na noqu bula na cauravou, noqu cauravou lailai, dau tagitagi tu ga veibogi. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu talatala. Vinaka, talega se Dusilele. Keimami ciqoma na vakavinavinaka, na vakarokoroko na Kalou, na kerekere yaco tiko mai na Kalou. Mai na vanua levu mai Labasa na bogi, siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu. Vinaka vakalevu na qiri ni vakabauta. Vinaka vakalevu na qiri ni vakanuinui. Vakanuinuitaka na Kalou ni bula e tiko vei kemuni. Sega ni tiko na bula ni na kaukauwa vakatamata. E tiko vei kemuni na bula ena mataka ni siga edaidai. Veika e vakatusa tiko mai na Kalou, na Kalou, na mataka ni siga edaidai. Ni na yaco mai na veisau me vakatusa na bula. Ni ko ni na cakava na cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai. Ena mataka ni siga edaidai me vakila ni ko ni bula tiko na Kalou ena mataka nikua. Kemuni na nodra vuniwai, vuniwai. Kemuni na Kalou na dau ni veivakabulai. Ni cava na kaukauwa vakatamata. Qo na vanua ko ni dau qai curu o basika. Vakaraitaki kemuni kina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Me vakila o Nau na mataka nikua na veika kece e vakatusa. Ena mataka nikua ni na yaco na veisau, na veivakabulai kei na veisereki. Mo ni na vakarokorokotaki kina na Turaga ena mataka edaidai. Vinaka tale ga vakalevu na bula nei Setaita na Kalou. Nona text e yaco tiko mai na mataka edaidai. Na veika e vakanananu kina, na veika e gagadre kina na Kalou. Tu na sasaga ni matavuvale. Keimami nanuma vei kemuni ke tu na ka e vakataotaka. Tu na ka e vakadredretaka tiko na Kalou. Keimami masu. Mo ni curuma na sasaga oqo na Kalou ena mataka edaidai, na dela ni nodra vakabauti kemuni. Ni ko ni na cakava kina na cakacaka veivakurabuitaki. Me na dau vakatusa ka vakadinadinataka na bula levu e tu vei kemuni ena mataka ni siga edaidai, na bula vakatauvimate. Ena vuku ni ikuri ni text ena siga vinaka edaidai kei na qiri tale ga e yaco tiko mai. Tu na sasala, tu na veimate eso, na mosi ni ulu, na veika kece oqo Turaga. Mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana, na sui, na lewe, na ua, na viciku, na dra. Vinaka vakalevu na nomuni na takoso ka veivakabulai, vakaisosomitaki na Kalou. Ko ira na dra na Kalou, na ua lelevu, na ua lalai, me tadola, me cakava na nona cakacaka, me ra drodro tale vakavinaka na Kalou, me yaco kina na bula, yaco kina na vakacegu, kei na nomuni veisereki, mo ni vakavinavinakataki ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na isau ni masu ena dela ni nodra vakabauta era dabe kina na Kalou, ni ra kila ni vu ni bula sa kemuni Jiova ni lewe vuqa ena mataka ni siga nidai. Qo na masu keimami vakabauta, keimami tusanaka kina na Kalou na bula me yaco ena loma ni vuvale kei na veiqiri eso, text eso e yaco tiko mai ena mataka edaidai. Laveti, rokovi kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Bula vinaka na italatala. Mai. Au kerea tiko ga na veimasulaki vua na turaga na tamaqu, sa 20 na yabaki nona davo tu, nona tauvi stroke. Me nanumi tale ga na bula na marama na tinaqu, o Steri, na turaga tamaqu na yacana o Vula. Sa donu. Nanumi na masu, vinaka. Vinaka vakalevu talega Joji. Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua Turaga, veivuke masu yani vei kemuni. Turaga, keitou lako mai na vakabauta na Kalou, keitou masulaka na bula ni turaga ya. Turaga, vinaka vakalevu Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni a bulia na yago ya na Kalou. Keitou lako mai na vakabauta Turaga. Keitou sa cudruva na tauvimate ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka talei ni siga nikua. Turaga, au sa masulaka na nona bula Turaga, mai na buradelana, na qeteqete ni yavana. Au cavuraka Turaga na stroke na Kalou, au cavuraka na tauvimate cava ga Turaga e takoso tiko na nona bula ena mataka talei ni siga nikua. O Turaga, au sa masulaka Turaga. Haleluya, na veinaki vu ni ca kece ga ni tevoro. Tamaqu, keimami cavuraka Turaga, vakatikitikitaka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa vakatusa na bula ki na nona viciko, ki na nona lewe, ki na sui na Kalou, ni yagona na Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni na veivakabulai, vinaka vakalevu Turaga. Keimami ciqoma ena vakabauta na nomuni veivakabulai ki na nona bula ena mataka talei ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, na vanua e tiko kina, ni na vakila Turaga na nomuni bukawaqa na Kalou. Turaga, na lutuma na nona bula. Turaga, veitalia mada ga na yabaki ni dede ni gauna e tauvi koya tu na mate. Keimami vakabauta na Kalou Turaga, ni o kemuni o ni kaya, ke keimami masu ena vakabauta, kemuni o ni na cakava na Kalou. Ena mataka ni siga nikua, keimami masu ena vakabauta, vakarokoroko. Sega tale ni dua na yaca, yacamuni Jisu, neitou Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Tale ga se Dusilele, dua na text toka qo. O Watisoni e curu tiko valenibula i Lautoka, e? Bula ni tauvimate, tou tara tale mada dua na qiri. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai. Ni sa bula vinaka turaga na italatala. Ni bula vinaka. Kerekere au qiri tiko ga ni Ba, dua tiko ga na kerekere, na nodratou sasaga ga na marama na tinaqu, na kena suka na nodratou mataqali ka kawaboko dua na gauna, ia ratou se bula kece tiko, na kena sagai tiko me vasukai, sa masu ga ni kerekere na nona veivakarautaki na Turaga, me dolava na gaunisala, me cavuraki tale ga na yalo ni vakalatilati kei na vakatatao, ni vakarau tiko me ratou na lako ki na kena vale ni volavola e in charge kina me ratou na lai saga me suka lesu tale na nodratou kawa. Vinaka. Sa donu, tale ga se Dusilele. Keimami ciqoma na vakavinavinaka Turaga na qiri yaco tiko mai na mataka edaidai. Vakanananu kei na sasaga ni veika eratou sasaga tiko kina na Kalou. Sa balavu beka na gauna eratou gadreva tiko kina na Kalou na nomuni veivuke. Io. Mo ni takoso ke tu na veika e vakalatilati, na vosa muri, na vosa minimini, na vosa ni yalo ca na Kalou. Sa vauca ka vakarota na siga edaidai. Vakarusai, vakatu vakaduataki na Kalou. Ni takoso, ni rairai, ka vakatakila veika e sega ni rawa ni vakayacori na Kalou. Mo ni veivuke, mo ni basika kina Turaga. Ena cakacaka butobuto ni veika so e vakayacori tiko na dela ni nodratou vanua. Keimami masu ena vuku ni nodratou vakabauta. Ko ni nanumi kina na Kalou levu, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ena mataka talei ni siga vinaka edaidai, ni vakayaco ka na Kalou. Ni vakayacora na lomamuni Turaga, me ratou vakabauta ni ko ni sa bula, ko ni sa rogoca vosa ni kerekere, ni vakamamasu ena mataka edaidai. Me yaco tiko kina na lomamuni Turaga. Kakua ni yaco kina na loma ni tamata, na vakanananu vakatamata. Keimami tu saqata ka vakarusa na drano bukawaqa ena mataka edaidai. Ke tu na vakalatilati na Kalou, ni na sereki, soli na bula, soli na vakacegu, me sotavi na vuvale, me ratou na vakavinavinakataki kemuni. Cabo na masu, ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Emeni. Mai, ni vosa mai. Talatala, au kerekere meu masulaki mada, au qiri tiko yani qo i Tacirua. Na yacaqu o Alumita, e vaka ni dau tauvi au tiko na momosi ni daku kei na mosi ni yasaqu matau na serequ. Au sa lako vakavica e valenibula, eratou tukuna tiko mai niu tauvi gastric toka. Au sa scan vakavica, era tukuna tiko mai ni so na gas e tiko ena noqu bula. Ia e se tauvi au tiko ga na momosi ni daku kei na mosi ni serequ, yasaqu ga matau. Kerea na nomudou veimasulaki. Vata na kena karua ga talatala, kerea me qai masulaki ga na luvequ. Yabaki 4 ko Salanieta Nalolo. E momosi tale tiko ga na ketena. Vinaka vakalevu. Ciqoma sara na sau ni masu. Na Jiova, au sa masulaka na bula ena vuku ni qiri lako tiko mai, kerekere tiko Turaga ni vaqara bula. Sa vakabalavu, sa vakadede na momosi ni daku, na momosi ni jibi. E vakatakilai mai valenibula ni tauvi gastric, ia Turaga na Kalou, e sega ni vaka na kena sara e nanuma o koya. Ia o kemuni ga ni kila na ka vuni, na ka lo, na ivesu, na icori, na ivau, kemuni ni matata vakavinaka ki vei kemuni. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, ni qai curuma na sui, na viciko, na lewe, na drave, na dra, Turaga, na sala ni dra, na ua lelevu, na ua lalai. Turaga, ni qai cakacakataka Turaga na Kalou. Lesu tale ki na kena itutu ga me vaka na inaki ni nona buli taumada. Tamaqu, au sa masu. Kevaka dua na inaki, na mate dau vuka voli na siga, mate vuka voli na bogi. Na mate Turaga dau veiveitavi, na mate Turaga na Kalou e sega ni vakalomamuni Tamaqu, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tamaqu, au kaciva nomuni bukawaqa ni vakama na wakatu, na ivesu, na ivau, na icori ni mate ka vakavuna tu Turaga. O Turaga, sa rui lekaleka na bula me mai tauvimate tu vaqo Tamaqu. Au masu na noqu Kalou, se vakalevu na kena yaga Turaga, ni takoso, ni curuma Turaga, vakatuvai koya vou tale ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. O na gacagaca lelevu, na gacagaca lailai, na davo i buco, na sala ni cagi Turaga, atevuso, na ivi, na gacagaca taucoko eso. Au masu Turaga na Kalou, curuma Turaga. O Turaga na Kalou, ni qai tuvai koya vou tale ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vei kemuni kuita sa vakabula oti kina o koya. Wili tale ga kina na luvena Turaga, na tauvibatabata, na sasala, na momosi Turaga ni yago. Au masu na noqu Kalou, na Aisea Turaga na Kalou, na qase Aisea 53 tikina e 5. Na we ni kemuni kuita rau sa vakabula oti kina na veitinani qo. Ubi rau, bura deladrau ki na qeteqete levadrau, na sui ni viciko leladra. Ubi rau ki rau nomudra savasava. Vakatakilakilataki rau na Yalomuni na Yalo Tabu. Tamaqu, ni qai toso na ka dodonu me toso. Vakatu vakaduataki na ka vakatu vakaduataki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Me rau na qai tukuni yalotaka, wasea ka vakatakila ni bula e tiko duadua ga vei kemuni Jisu na vu ni bula. Ena mataka nikua oqo na neitou masu, cabo na vakanuinui kei na vakabauta, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Tala qase Joji, dua na text e toka oqo. O Luke mai Nadera e gadreva tiko me masulaki na nona vuvale. Ya na kena imatai. Na kena ikarua o Masi, dua tale na vuvale oqo, vuvale i Masi kei na nona vuvale. Vakatale kina nodratou bula ni vuli ka na gone, me masulaki tale ga na rua na text ena siga levu nikua. Aleluya. Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Sa masulaka na bula ni taciqu ya na Kalou e text tiko mai na mataka nikua. Na bula nei Luke na Kalou, nona matavuvale. Turaga, tu na nona gagadre, tu na nona ituvatuva na Kalou. Keimami cabora vei kemuni Turaga, nona bula na Kalou, me vaka na nona gagadre tiko mai na mataka ni siga nikua. Masulaki Turaga, nodrau ituvatuva vakaveiwatini. Au sa masulaka nodratou bula na gone. Au sa masulaka Turaga na veika me baleta nodratou matavuvale, na vuli. Turaga na cakacaka na Kalou. Turaga na veika gacagaca na Kalou ni matavuvale. Keimami sa masulaka vei kemuni. Cabori ena vakabauta ni siga nikua ni o kemuni ni na cakacaka mana, cakacaka yaco. Turaga, nodratou matavuvale. Sega tale ni guilecava na bula ni taciqu o Masi na Kalou. Text tale tiko mai na mataka ni siga nikua. Gadreva tale ga ya na Kalou, keimami sa masu ena vakabauta. Turaga ni o kemuni na ligamuni, Turaga dau loloma, dau cakacaka mana. Turaga na dodo yani na loma ni vale. Turaga na sitting room na Kalou, nodratou bula ni veisiga, nodratou bula na gone. Turaga ke tu na ka, Turaga e vakatara-letileti-taka tu, Turaga, nodratou bula ni vakamatavuvale, tatao na Kalou, nodratou bula ni veiqaravi. Turaga au sa lako saqata ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nikua, au cavuraka na yalo ni vakatevoro, au cavuraka na yalo ni sovasova yaqona. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga nikua, keitou masu ena vakabauta. Keimami masu Turaga na mataka ni siga nikua, keitou ciqoma na isau ni masu. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sega tale dua na yaca, yacamuni Jisu na neitou Turaga. Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka. Sa bula vinaka. Mai. Ia, au kerekere ga me bau masulaki na duruqu, na duruqu i maui. E mua sega ni rawa tiko ni tucake vakavinaka. Ia ni sa bula vinaka. Io, mai, ni vosa mai. Sa bula vinaka na turaga na italatala. Au kerekere ga me masulaki na duruqu i maui. Sa sega ni lako vavinaka. Emeni. Sa sega ni rawa ni lako vavinaka, sega ni rawa ni tucake. Au kerekere ga na nomudou veimasulaki na italatala. Ia, sa kena levu. Sa donu. Ciqoma na vakabauta na Talaqasi Dusilele. Malumalumu ni duru na Kalou e vakatusa tiko na marama oqo ena mataka ni siga edaidai. Au sa vakarota ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu mo duri tale ena kena itutu ga ka buli kina na Kalou na duru oqori me cakava na nona cakacaka. Me vaka na inaki ni nomuni a buli na Kalou. Vinaka vakalevu sara na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na veisereki, na duruduru ni yavana. Dredre tiko me tucake na Kalou. Na isema ni ua, ni dra, ni sui, ni lewe. Ena yaca i Jisu na mataka ni siga edaidai. Me ra drodro tale na dra, me ra cakava na nodra cakacaka, na kena veinave lelevu, nave lalai. Turaga, ena yaca i Jisu, mai na buradelana kei na qeteqete ni yavana. Ke tu na veika, na vosa muri, na vosa minimini, veika e vakalatilati ka vakataotaka tu na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai, vinaka vakalevu na nona qiri mai na Kalou, ni vakabauti kemuni. Ena yalo e vakabauta ya, keimami vakanuinui kina Turaga. Cakava na cakacaka ni veivakabulai, ni veisereki, ena mataka ni siga nikua. Baleta me na vakatusa tale na Kalou na bula e tu ga vei kemuni ena mataka edaidai. Cavuti na masu ena vakabauta kei na vakarokoroko, ena vuku i Jisu na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talaqasi Josi, na matavuvale nei Sekove ena vuku ni dredre ni bula e sotavi tiko e veisiga, vakatale kina nodratou bula vakayalo, e. Ena kena imatai. Kena ikarua o Mili, na nona cakacaka, vaka kina vuvale kei na nona vuli torocake. Masulaki mada ga e rua na text ya. Haleluya. Tamaqu, sa lako mai na mataka ni siga nikua. Turaga, au cabora na bula ni taciqu ya text tiko mai na mataka ni siga nikua, na bula nei Sekove. Vinaka vakalevu Turaga na vu ni dredre sotava tiko na Kalou. Turaga, ena loma ni dredre kemuni dau cakacaka mana kina noqu Kalou. Ka ena dina ni nomuni vosa na Luke 1:37. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na Kalou. Ka ena dina ni nomuni vosa na Jeremaia 32:27. Kemuni na nodra Kalou na veitabatamata kece ga. Se dua li na ka e dredre vei kemuni. Tamaqu, sa masulaka na nona bula na Kalou, na nona matavuvale nei Jekope na Kalou na mataka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu na ka o ni na cakava na siga nikua. Turaga, au sa vakatusa na bula, au sa vakatusa na rawa. Katuba tasogo ni na dolava na noqu Kalou ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Cabora na bula nei Milio na Kalou, Turaga, na vaqara cakacaka. Au sa masulaka na mataka ni siga nikua Turaga. Turaga, ni o kemuni na Kalou na katuba vakai kemuni. Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Au sa masulaka na nona bula na Kalou ni na veisotavi na siga vinaka nikua Turaga. Keitou lako mai Turaga, keitou vakabauta ni bula tiko e dua na Kalou e rawata na ka kece ga. Keitou masu ena vakabauta, keitou masu ena vakarokoroko. Sega tale e dua na yaca, yacamuni Jisu na neitou Turaga. Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Dusilele, o Sulu, Sulua nona vuvale kei na nona cakacaka. Vakatalega kina o Lela, na nona cakacaka, vakatalega kina vuvale kei na vuli vei iratou na gone. Vakatalega kina o kena ikatolu o Ratu Waisake, na nona bula vakavuvale. Masulaki mada ga. Sulua, vaka kina na bula ni cakacaka ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Na bula ni vuvale, na veika sa ratou gadreva tiko na Kalou, na vuku ni cakacaka. Mai tao beka ena vuku ni mate levu e vauca tu na neimami vanua kei na vuravura edaidai. Ia kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre ena mataka nikua. Veika ratou gadreva, na veika ratou tagica ena mataka ni siga edaidai. Ni basika, ni rairai, ni vakaraitaki kemuni na Kalou ki na nodratou bula ena mataka ni siga edaidai. Baleta na dina ni nomuni vosa sa sega ni veisau. Karua ni Pita 5:7 e kaya na dina ni nomuni vosa, dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga. Ni sa dau nanumi kemudou ko koya ena mataka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu na nomuni nanumi, Turaga, vakayalo ena mataka edaidai. Ko ni na takoso, mo ni na rairai ena tolu na text na Kalou. Na vaqara cakacaka, na veika e vinakati na loma ni vuvale me sotavi kina. Ke sa yaco tiko beka na dredre, yaco tiko na drekeni ni taga, sega tiko na ka me baleta na ka e bula kina ena veisiga na vuvale. Keimami masu na siga edaidai, ni ia tale mada na Kalou na veivakasosomitaki na Kalou. Yaco tale kina na bula. Ia na bula sa tu ga vei kemuni na mataka edaidai. Kemuni na isau ni taro vinaka duadua. Kemuni na iwali ni leqa vinaka duadua, Turaga, na mataka edaidai. Ena vuku ni tolu na text keimami ciqoma na mataka nikua, kei na nodratou vakanuinui tiko na Kalou na mataka ni siga edaidai. Ni takoso, ni rairai, ni basika. Vakatakilai kemuni tale mada vakadua, Turaga, na mataka nikua. Me ratou vakadinadinataka, me ratou kila na cava ko i kemuni kei na nodratou bula. Ena mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na dau sauma na voqa ni masu. Vinaka vakalevu na dau sauma na kerekere na mataka edaidai, na kerekere ni vakabauta, ni vakanuinui, ni vakavinavinaka. E cavuti na yaca i Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Oti, o Sainimili, na bula ni tauvimate e vauci voli kina. Vakatalega kina na nona vuvale kei na leqa vakailavo, e. Ia na kena imatai. Vata kei na ikarua o Egi, na nona bula vakayalo vata kei na nona vuvale. Na kena iotioti toka o Leba, e tauvimate tiko na nodratou ta. Masulaki mada ga na tolu na text, e? Haleluya. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na aua vinaka oqo ni veimasulaki na Kalou. Turaga, ni o kemuni o ni na cakacaka mana, cakacaka yaco. Cabora na bula na nodratou na ganequ na Kalou, eratou text tiko mai na mataka ni siga nikua. Na bula nei Sainimili, na bula nei Leba, na bula nei Egi na Kalou. Keitou vakabauta na Kalou ni o kemuni o ni rawa ni cakava, Turaga. Se dredre cava e tu e matadratou na Kalou. Turaga, kemuni o ni sa cakava oti, kemuni o ni rawa ni cakava tale. Turaga, kemuni o ni wasea rua na Wasa Damudamu. Turaga, kemuni o vakadurai Lasarusa cake mai na mate. Mataka ni siga nikua, Turaga, keimami vakabauta na Kalou ni o kemuni o ni se koya koya tiko ga mai na veisiga sa oti, nikua ka tawamudu. Au sa masulaka, Turaga, nodratou bula na Kalou. Turaga, ko e vauci na tauvimate mai na bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, ko e sotava na dredre vakailavo ena sotavi vakaidina ena siga nikua na Kalou. Ni qai vakatakilai kemuni, Turaga, ni o kemuni o ni se koya koya tiko ga. Na vanua e dau cava kina na kaukauwa vakatamata, o ni dau tekivu kina na noqu Kalou. Keitou masu ena vakabauta, masu ena vakarokoroko. Sega tale e dua na yaca, yacamuni Jisu na neitou Turaga. Vakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni. Talatala Qase Dusilele, dua na text e tiko qo, o Temalesi, gadreva tiko me vakaukauwataki na nona bula vakayalo, vakatalega kina na nona lomana na nona Kalou, e. Kena ikarua o Joeli, gadreva me masulaki na nona nei ena vuku ni tauvimate. Masulaki mada ga e rua na text ya. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga, na gagadre e koto, bula nei Temalesi, vakakina na bula nei Joeli. E rua na text e tiko ya na mataka ni siga edaidai, na veika erau gadreva. Duidui na veika erau gadreva na mataka edaidai. Ia kemuni Turaga, na iwali ni leqa ena mataka nikua, ena vuku ni text ruarua ya Turaga, mo ni basika, ni rairai kina. Vuku ni bula nei Temalesi, na vuku ni bula nei Joeli. Na cava rau nanuma ena mataka edaidai, na cava rau gadreva. Ni sotava vakaidina ena mataka ni siga edaidai. Baleta me rau kunea na vakacegu ena aua, na sekodi oqo Turaga. Ni ko ni takoso, ko ni rairai kina ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu keimami sa ciqoma na yalo e vakabauta, na yalo e vakarokoroko. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Jioji, dua na text e toqo o Mere, na gagadre ni bula vakailavo. Sotavi tiko na dredre i vale veisiga, vaka tale kina so na bili e tu me saumi. Ena kena imatai. Na kena ikarua o Tevita na nona bula vagonevuli, me veisotavi kina na Kalou. Tamaqu, au lako mai vei kemuni Turaga na mataka talei ni siga nikua. Masulaka na bula ni ganequ ya na Kalou. Turaga na dredre vakailavo Turaga. Turaga ni qai solia na vuku na yalomatua na Kalou. Turaga na vuku sa mai vei kemuni. Turaga e kaya na dina ni nomuni vosa na Kalou. Turaga ena rerevaki Jiova ya na vu ni vuku. Tamaqu vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua Turaga. Ni na tara na mata ni yalona na Kalou. Turaga me na dokai kemuni Turaga ena veika kece e qarava ena veisiga. Au sa masulaka Turaga ni na qai vakatakilai koya kemuni vei koya. Turaga ni na sotavi koya Turaga. Dredre vakailavo cava ga Turaga e sota kaya tiko ena mataka ni siga nikua. Keitou masulaka mai na vakabauta na Kalou ni o kemuni o ni na veisotavi. Ni na dolava na katuba na Kalou ni bisinisi. Ni na dolava na katuba Turaga. Haleluya, na kena rawa mai na ilavo na Kalou, na kena qaravi na bula ni matavuvale. Ena mataka ni siga nikua. Masulaka Turaga na bula ni taciqu ya na Kalou Tevita ena mataka ni siga nikua. Veika e sotava tiko Turaga, keitou sa vakatusa na bula, vakatusa na rawa, vakatusa na vinaka na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni o kemuni o ni rawata na ka kece ga. Turaga ena mataka talei ni siga nikua ni qai veisotavi. Turaga ni qai curu mai ena ligamuni Turaga na dodo ena ligamuni dauloloma, loma ni nona matavuvale. Na nodratou bula na isolisoli na Kalou. Veiulunivanua cava kece ga eratou sotava na Kalou. Turaga mo ni qai vakatakilai kemuni kina. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Dou masu, sega tale dua na yaca, yacamuni Jisu neitou soro vakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Talatala Qase Dusilele, dua na gone vuli FNU o Osea na yacana, e gadreva tiko na nona veisotavi na Kalou ena vuku ni ka vakavuli. FNU, kena ikarua, o Nasoni me masulaki na nona matavuvale ena vuku ni dredre lako curumi tiko, e. Vata kei na ikatolu ga o Taniela na vaqara cakacaka. Vinaka vakalevu Turaga na text e tolu e ciqomi tiko ena mataka ni siga edaidai, na bula nei Osea, bula nei Taniela na Kalou, na vuku ni vaqara cakacaka kei na vuli e qaravi tiko na siga edaidai. Turaga keimami kila ni vuli e vakaicavacava. Ni cava na vuli, tu na vakanuinui kei na tu na vakabauta. Me lai tomani na vuku ni cakacaka ena mataka edaidai. Na veikatuba lelevu, veikatuba e tasogo, o ni na dolava na mataka ni siga edaidai. Me vakadinadinataki na Kalou na cakacaka ni lomamuni ki na nodratou bula na Kalou na mataka ni siga edaidai. Cakacaka yaco kina na Kalou ni veisotavi. Me ni vakatakila ki na nodratou bula ni qaravi kemuni e ka dina ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka, keimami dolava na veikatuba e tasogo na mataka edaidai, na vosa muri, na vosa minimini. Ke tu na veika e vakataotaka, vakadredretaka tiko na toso ni qaravi vuli, vaqara cakacaka na mataka ni siga edaidai. Keimami kaciva na yaco na mataka nikua. Keimami kaciva na cakacaka na Kalou. Me ra vakarawarawataki mai na kena veisala eso, kena veikatuba ena dau tukuya na Kalou. Me tadola, me basika kina na veika e vaka na lomamuni na Kalou, ni gadrevi kemuni ena mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Kauta donu mai na nona leqa vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Kemuni na iwali ni leqa, na iwali ni vakanuinui vinaka. Ena mataka talei ni siga edaidai, ni tu ga vei kemuni veika kece ga, baleta e nomuni na lewa ni vuravura oqo kei na veika kece ga e sinai kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara na isau ni masu ena mataka edaidai kei na tolu na text. Keimami laveta vakatautauvata na mataka edaidai ki na ligamuni. Me yaco kina na lomamuni Turaga, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Sa cabo na masu ena vakanuinui, na vakararavi. Ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Jioji, o Jone vaqara cakacaka me veivakarautaki na Kalou kei na bula ni vuvale me veisotavi kina na Kalou ena mataka nikua. Kena ikarua, o Simeli, nona vuvale, Vakatalega kina na vaqara cakacaka, e? Masulaki mada ga e rua na text ya. Aleluya. Tamaqu, au lako mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Au masulaka na nodrau bula na taciqu ya na Kalou. O Jone kei Isimeli Turaga, nodrau bula vakamatavuvale. Turaga, rau vaqara cakacaka tiko Turaga. Turaga, au sa masulaka Turaga na veivanua kece Turaga e biu kina na nodrau application na Kalou. Ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka Turaga o ratou na panel, se ratou Turaga na veiliutaki ena kabani ya. Turaga, eratou tou tamata ga na Kalou. Turaga, au sa masulaka na nodratou bula ena siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni favor na Kalou. Na salamuria na nodrau bula ena mataka ni siga nikua. Veika e rau gagadre kina Turaga. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Sa vakatusa na rawa, sa vakatusa na vinaka. Au sa vakatusa Turaga na io ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu na nodratou bula Turaga. Ena veisiga yadudua Turaga, sa cabora vei kemuni na nodrau bula Turaga na radini vale. Vinaka vakalevu na yalo ni veitokoni, vinaka vakalevu Turaga. Kei na cuqeni tiko Turaga na bula ni matavuvale ena mataka ni siga nikua. Maroroi iratou, taqomaki iratou. Turaga, nomuni agilosi dau yadra me salavata kei iratou ena veisiga, ena veibogi, ena veisekodi, ena veiminiti, ena veiaua, noqu Kalou. Masu ena vakabauta, sega tale dua na yaca, yacamuni Jisu, neitou Turaga vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tarakasai Dusilele, o Ilaitia kei Tepola, me masulaki na nodrau vuvale. Vakatalega kina o Rosi, me masulaki talega na nona bula ni tauvimate, vakatalega kina vuvale. Vata i Sera, Sera talega na nona bula vakayalo kei na nona vuvale. Keimami cuva na vakavinavinaka na Kalou ena vuku ni tolu na text e tiko ena mataka edaidai. Bula nei Tepola na Kalou, vaka kina na bula ni rua tale na vuvale e gagadre tiko mai na mataka ni siga edaidai. Keimami vakabauta na Kalou ni sa i kemuni na isau ni taro eratou vakanuinui mai kina na mataka edaidai. Ena vuku ni gagadre ni bula vakayalo, ni bula ni via toso na Kalou na mataka edaidai. Keimami vakavinavinaka na Kalou na toso donu, na digidigi donu ena mataka ni siga edaidai, na vakatautaki na nodratou vakabauta na Kalou. Ko eratou text tiko mai kina ena mataka ni siga edaidai. Keimami ciqoma tiko na Kalou, keimami solia talega na bula, na vuavuai ena mataka ni siga edaidai me rawa vakavinaka na inaki eratou tiko kina e matamuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga. Nomuni dau sauma vakadodonu voqa ni masu, na voqa ni gagadre, titobu ni lomadra, na nodra vakabauti kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Me vakayacori kina na lomamuni, io Turaga, me vaka sa vakayacori tiko mai lomalagi. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu ena mataka edaidai. Keimami laveta na vakarokoroko, na veidokai me nomuni Turaga. Ena cakacaka yaco ni lomamuni na Yalo Tabu kei na veisereki ko ni vakaiutaka na Kalou, na vuku ni text e ciqomi ena mataka edaidai. E cavuti na masu ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Mai toboki keda koso ko gauna ena mataka nikua, ena vuku ni veiqaravi na aua ni masu ena mataka vinaka edaidai. Au na via vakananumi keda ga na veiwekani, na naba ni talevoni sa tekivu dola tiko vei keda, na 3317199, vakatalega kina na 3317198. E tiko na ka vakatokai na Throne Room se na vanua ni masu ena mataka nikua, iratou na New Methodist Christian Fellowship. Dau dola tiko na, me na rawa ni tauri tiko se ciqomi tiko na nomuni qiri mai na 7 na kaloko na mataka lailai me yacova sara na 5 na kaloko na yakavi. Sa ratou tiko na dauveiqaravi kea me ratou na sauma tiko na nomuni qiri se me na masulaki tiko na veiulutaga o ni gadreva me dau masulaki. So na wekaqu, kakua ni ko tu vakasuka na tikina ya, keitou tu veiqaravi, keitou tu vakarau me keitou na veiqaravi tiko yani ena vuku ni ulutaga cava iko na qiri tiko mai. Nanuma vinaka tiko rua na naba ya, 3317199, vakatalega kina 3317198. Mai na 7 na kaloko na mataka lailai me yacova na 5 na kaloko na yakavi, mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai. Ke bale, sega ni dua na ulubale, sa tiko ratou na dau lesi tiko mai me na veiqaravi ena vuku ni kena masulaki tiko na nomuni ulutaga, ulutaga cava ga. Nanuma, vakabauta na Kalou, koya Kalou e rawata me veivakabulai ena mataka talei ni siga. Koya gona na wekaqu, ni na oti tiko na dua na aua ni masu oqo, ena tomani tale tiko na veiqaravi, kua ni leqa, text ga mai na 9072117, vata kei na rua na naba au sa tukuna tiko mai cake, 3317199 kei na 3317198, ena lai tomani tale tiko kina na veimasulaki ena veisiga taucoko sara mai na Moniti ki na Vakarauwai, mai na aua ni 7 na mataka lailai ki na 5 ena yakavi. Vakavinavinakataki tiko na mataka nikua na management ni Mai TV ena vuku ni veiqaravi, vakatalega kina na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui. Vakavinavinakataki tiko na bula ni kena nanumi tu na veitolomani, rawa ni mai vaka tu kina oqo na veiqaravi ena veisiga taucoko sara na Miracles Do Happen. Keitou vakabauta tale ni ko ni sa tekivu ciqoma na nomuni votavota ni veivakabulai. Dabe tiko na vakabauta, ciqoma sara tiko ga ni Kalou sa na tekivu vakacoka cakacaka mana tiko ena mataka talei ni siga. Me yacova na noda gauna ka tarava, vaqo na siga ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.